Кӑҫал республикӑра ҫӗршыври вӗрентекен ҫулталӑкне тата чӑваш халӑхне ҫырулӑх парнеленӗ Иван Яковлев ҫуралнӑранпа 175 ҫул ҫитнине халалласа чылай ӗҫ-пуҫ йӗркелеҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри ҫак кунсенче наци библиотекинче иртрӗ. Унта Иван Яковлевич Яковлев аслӑ ҫутӗҫ ӗҫченӗ кӗнеке альбома пахаларӗҫ. Иван Яковлев пурнӑҫӗпе ӗҫӗ-хӗлне халалланӑ кӗнеке сахал мар. Ҫакна библиотекӑра тӑрӑшакансем йӗркеленӗ курав та ҫирӗплетрӗ. Ҫӗнӗ кӗнеке-альбома виҫ уйӑхра хатӗрлесе ҫитернӗ. Ӑна калӑплаканӗсем истори наукисен кандидачӗсем Федор Козловпа Евгений Касимов. Кӑларӑм Чӑваш кӗнеке издательствинче кун ҫути курнӑ. 170 ултӑ страницӑран тӑракан альбом сӑнӳкерчӗксемпе тата документсемпе пуян. Ҫав вӑхӑтрах содержани енчен те паха. Кӗнеке авторӗсен тӗп тӗллевӗ чӑваш халӑхне ҫутта кӑлараканӗн Иван Яковлевӑн пурнӑҫӗпе, ҫемйипе тӗрлӗ вӑхӑтри ӗҫӗ-хӗлӗпе ҫыхӑннӑ информацие пӗр ҫӗре пуҫтарасси пулнӑ. Унта вӑл кӗнекере пӗр нумай архив докуменчӗсемпе, фотографисем питӗ интереслӗ фотографисем усӑ курнӑ. Иван Яковлевич переписки ҫырӑвӗсемпе документаллӑ материал питӗ нумай. Ну, ҫав кӑсӑклӑ. Ҫак кӗнеке пирӗн унӑн пурнӑҫне, ӗҫне-хӗлне калӑплӑн пӗтӗмӗшле кӑтартса парать. Интереслӗ кӗнеке. Произведение искусства ку ӳнер япали ку тӗрӗссипе. Вӑл хитре, вӑл тӗрлӗ тӗслӗ, питӗ полиграфи шайӗ питӗ пысӑк. Вӑл пӑхан та вӑл хитре картинка ҫав вӑхӑтрах содержани питӗ тарӑн. Ик мулкача тытнӑ харӑс. Пӗррепе ик мулкача тытнӑ. Содержани те пур, ҫав вӑхӑтрах хитрелӗхӗ те пур. Пичӗ те пур. Пичӗсен те пур, чунӗ те пур. Презентацине пуҫтарӑннӑ хӑнасем Иван Яковлев чӑваш халӑхӗн аталанӑвне хывнӑ витӗмӗпе пӗлтерӗшӗ пирки калаҫрӗҫ. Унӑн пурнӑҫӗпе пултарулӑхӗ хальхи тата пулас ӑрусемшӗн тӗслӗх пулмаллине палӑртрӗҫ. Кун ҫути курнӑ кӗнеке-альбом вара патриарх ӗҫӗ-хӗлӗпе ҫывӑхрах паллашма пулӑшӗ. Иван Яковлевич Яковлев пирӗншӗн вӑл чӑваш халӑхӗшӗн мухтавлӑ ывӑлӗ. Вӑл вӗт-ха халӑха ҫӗнӗ ҫырулӑх парнеленӗ. Унсӑр пуҫне тата чӑваш халӑхне халал парса хӑварнӑ. Халал вӑл пур халӑхшӑн те, уйрӑммӑнах пирӗншӗн вӑл хӑйне евӗрлӗ программа вӑл. Паян вара эпир Яковлев ҫулталӑкӗнче хамӑр та ҫӗнӗлле пурнӑҫ ҫине пӑхатпӑр. Унсӑр пуҫне тата ҫак литературӑна пуҫарса янӑ пирки тата унсӑр пуҫне тӑван чӗлхе пӗлтерӗшне, алкӑшне сарма тӑрӑшатпӑр. Ку кӗнеке вӗрентекенсемпе шкул ачисемшӗн ҫеҫ мар, ытти вулакансемшӗн те усӑллӑ пуласса шанаҫҫӗ авторсем. Чӑваш Ен кӑларӑмпа Оксана Верликова, Екатерина Янгалакова.